Wb rov qab mus xyuas twm na, ib tsoom phooj ywg, nej yuav caum wb mus na. Hnub no yog vas thib 9 na, lub 12 hlis ntuj, lub 11 hlis ntuj, 2023 na. Nws mus xyuas twm es nws mus ces twm twb tawm ces nws muab twm khi cia ces nws los, nws rov qab los tos kuv ces wb rov qab muab cab los seb yuav muab cab ua cas. Nej caum wb mus na. Pab niag twm pab niag no na. Ib co yuag yuag kawg thiab ne. Mus yeej tsis tau nqi thiab tiag. Nyuaj siab kawg, twm ua twm, dej ua ib tshaib plab heev thiab. Lub qhav tsis muaj zaub kiag li na. Qhav tsis muaj zaub li ces Pab, pab, cas me nyuam no los me tas npaum no thiab puas tsheej nteeg thiab no los. Cov twm no mas twm loj, twm loj no ces yog txhob yuag, yuag ces zoo nkaus li twb tsis ntxib ntxub li no thiab tiag lawm. Pab no pab nyuam qhuav yuav na, pab qub ces rau tus, pab no yog tsib tug ces 11 tug. Es zoo no muaj muaj puas tau nyiaj thiab, wb yuav ob niam tub es wb twb yuav 2000 los wb nim no muag tsis tau 2000 lauj. Nyiaj los las nce siab dhau lawm ces ntshe muag tsis tau 2000 lauj. 2000 ces twb 40 tawm lab lawm. No tej twm no yog li muab 30, 20, 30 xwb pob. Ub, cas ua luam rov qab los paub tej tsiaj tej nyiaj nyob nws lauj. Paub tias cov nyiaj no yuav poob nqis npaum ntawd lauj. Thaum ntawd 100 no yog 8 xees xwb ne, tej pom 2000, coj los yuav 2000 tiag. Yog 17 lab ne, 17 lab ces yog 2000 tiag ces npaj no ces yog cia li muab muag no lawv muab li cas mas zoo no ntshe lawv muab ob tug maum ntshe kawg nkaus ib tug 15. Ces ob tug maum ces 30, ces peb tug me no ces ntshe ib tug ntshe xya yim lab xwb pob. Tus me no ntshe 10 phav lawv twb tsis yuav. 1 lab xwb ntshe lawv tsis au tus me no. Tsis tau hauj lwm lauj. Koj mus, kuv Xav tias tu seb puas xya phaw es seb puas tau ib ob tug phaw loj no, cov twm no twm loj, cas zoo no lauj. Cab coj tso qhov no na. Tus no wb tus txiv ntxawm thiab cov kwv cov liaj, qhov liaj. Qhov no ces muaj dej muaj hav iav ces dej yuav muab coj laj ntawm no, laj ntawm no tso saib kom txog lawv tso tsiaj ces ntshe muab tso. Cov tsiaj no yuag dhau lawm txawm tso los yuav yog, txhob yuag yuag ib ntus tso. Tam sim no mas yuag dhau, ntshe Ib tug no xyov lawv muab tsawg lab thiab ces puas chawj. Es maj mam tuaj nyob zov. Ib ntus ces tso tsiaj ces tso nws ncig nws ntu puav rau. Tim twg? Ntawm no ntag. Tsis tau hauj lwm. Yog koj mas ntshe tshoom lawm pem tsav xeeb lawm liaj, liaj paj kaub. Muab khi ntawm ko tso mas kuaj kas seb qhov twg. Nws txog lub caij twm noj zaub na, niaj xyoo ces tshuav hlais liaj tas ces yeej pheej muab yoj saib no thiab na, ces cas zoo twm paub paub kawg thiab na. Txog lub nyas no ces twm txawm pheej nrhiav nrhiav kev los ntawm no thiab no. Los tshuav ib thaj taum no thiab. Muab twm khi tim liaj ces los mus tsev na. Yam tus hluas nkauj ntshe yeej kawg txiav txim siab lauj, yam tus poj niam no tus txiv xav tsaib no lawm tab sis kuj tig yuav tsaib no los txog xyoo no los zoo nkaus yeej tsis zoo li ces ntshe txiav txim siab lauj ib tsoom phooj ywg. Lawv cov lawv nruab nruab poj niam thiab lawv nruab nruab txiv ntshe zoo nkaus li peb cov twm no ntag. Tsaib no mas lam txiav txim siab kiag hais tias, txiav txim siab kiag no ces thaum sau tsiaj ces muab nws caij tsheb kiag no ces nyaj xyoo no ces ntshe ntoo yas twb txij hauv caug tas os. Xav tias khuv xim dhau ces ua tiag ua no tiam sis xyoo no ces ntshe yaj npaum yaj lauj, yaj npaum yaj ua ib siab lauj. Sib yuav tau 93 los rau qhov no, coj cov tsiaj no nrog yus nyob tau 93 los rau qhov no tau tsawg xyoo thiab. Yeej tsis vwj txheej li thiab na. Yus cov tsiaj los tsa yus tej tub tej ntxhais kawm ntaub kawm ntawv tag lawm thiab, ces yus laus thiab, yus thiaj li xav tau li no xwb ces ntshe txiav txim siab los ua cas lauj, los puas yog hnub puav ho pauv siab thiab lauj lawv lauj. Yeej tsis muaj neeg nrog yus txiav txim li na, yus ob tug niam txiv yus txiav yus txim xwb. Yog yuav kuv tus txhawb siab ces tej zaum yeej twb tsis tau ua li no li thiab. Tsaib no zov zov ib xyoos dhuav dhuav twb hais tias ua ib siab no los niam hais tias yog yus lub xav nyiaj ua tiag ywj, cas niam ywj los txog lub caij no los nyuaj tas npaum no thiab, xyov ua cas li lauj. Tsis muaj ib tug viv ib tug ncaus nyob qhov twg yuav taug kev mus sab laj ib chim los puas yus niam muaj niam muaj txiv yuav tau mus sab laj ib chim seb puas yuav hais ib los rau yus hais tias ua li no ua li no no xwb. Tsis tau kev mus sab laj rau leej twg, yus ob tug niam txiv ces yus sab laj yus xwb. Ib chim zoo nkaus li hais tias ntshe yuav ris yug lawm, ib chim ho rov qab hais tias ntshe yuav kawg tej tsiaj thiab no xyov ua cas li os ib tsoom phooj ywg. Lam muab thaij thaij tso saum huab saum cua laus lawm, ntshe yog qhov uas tso tej tsiaj ntshe yog qhov zoo dua. Tej me nyuam muaj hauj lwm, Yus ua lawv niam lawv txiv ces lawv yeej paub tias yus yog lawv niam lawv txiv ces lawv yeej tsis tshua xauj tsis tshua xyuas, yeej yog yus xwb. Ib tug tub ces hais tias laus lawm muaj muag tag nrho, ib tug ho tias laus lawm es muaj muag dab tsi, laus ces yuav mus ua tsev tom teb hauv qha, yus ob niag laus yuav mus nyob tom qha kiag, es lawv thiaj tau kev mus ua qhob noj, es yus tseem yuav muaj muag thiab. Ib tug hais li no, ho ib tug ces hais tias kom av tsij muaj muag laus lawm, av tsij muaj muag ntoo yas los tsis ua, dab tsi los tsis ua kom nyob twj ywm no. Es xyov puas yuav yuav tus twg hais li os lawv. Yus rov qab ua me nyuam yaus thiab. Tus me tub ntxawg ces yeej hais tias muag los kom muag txhob tas, tseg ib ob tug rau yus saib, deev yus ob tug laus lub siab. Yog muaj muag tag nrho ces ib ntsis ces yus ho yuav tsis paub nyob thiab. Nws tub ntxawg mas ho hais no tiam sis mas nws mus deb deb puag tim Kaus Lim lawm ces nws twb tsis paub thiab ho. Cov nrog nyob ces ib tug hais tias kom muab muag, ib tug hais tias tsij txhob muag, no ua tsev tom qha, yus ob niag laus ces kom yus nyob kiag tom qha no xyov yuav yuav tus hais tias muab muag no los xyov yuav tus hais tias mus yug tom qha mus zov no. Tas li yus ob tug laus no ces yus yeej hais tias ntshe dhuav heev ces yug cov tsiaj no ces yug kiag 93 na. Thaum txog hnub no xyov tau tsawg xyoo los yus dhuav kawg nkaus li os. Yus poj niam ces yus dhuav thiab los yus tseem dhuav tsis heev ho lawv txiv neej mas dhuav lub siab iab qhi. Tej me ncej laj kab xov lub qha phav phav tus xwb os. Thaum no ces teb chaws no tsis muaj ntshaub ces kaw tej nyuag ntoo noj xeeb keeb tej ntau xwb ces cov ntoo ntshaub ces kuj zoo. Cov uas noj xeeb keeb ces tu taw tag. Ces yog hais tias yuav rov qab yug ces xyoo no tsam tau rov mus phua ncej mus hloov tej me ncej rau xav pos hlau los muaj ib txhia zoo ib txhia tsis zoo ces twb xeb tag lawm. Nyuaj kawg li na ib tsoom phooj ywg, yus lam muaj niam muaj txiv nyob qhov twg no yuav mus sab laj rau saib yuav hais li cas rau yus thiab os. Es tham li no na, wb los txog pem zos no es tham no xwb es muaj dab tsi los lwm hnub es peb mam sib ntsib dua, nej caum caum kuv thiab ib tsoom saib. Nej caum kuv, nej saib los kuv ua nej tsaug, nej tsis saib los kuv ua nej tsaug na. Es nyob zoo nej, peb mam rov qab sib ntsib rau lwm hnub os.